Já, Sjóna, þú getur ekki verið ánægður eftir þennan leik, það? Nei, ég er bara mjög vonsvikinn við úrslitin og við vildum fá miklu meira út úr þessu leik heldur tap og við nálgast ekki leikinn mjög vel en í fyrra hálfleik við kannski fáum 2-3 fína færi en náum ekki klára svo og síðan fannst mér mjög ódýrt mark og í heildinni mér fannst Káringar voru miklu grimmar í missvæðinu. Við gerðum allt og mörg mistök á hættulegum stað og náum aldrei okkar spil og verðskuldum ekki neitt út úr þessu leik. Eitthvað sérstakt sem hvað er eitthvað sérstakt eða er þetta bara svona er boltinn, stundum gengur þetta og stundum ekki? Já, svona bolti eins og þú sagði, stundum gengur stundum ekki en mér fannst heimavöllur búið að vera til vandræði í síðastu leikjum en í fyrra og hitt í fyrra og vissulega við ætlum að breyta þetta í dag en því miður bara gekk ekki. Við bara verðum einbeitt okkur á næsta leik sem er bara mjög mikilvægt leik fyrir okkur. Já, þið eru að fara að spila á móti Víkingum. Hvernig kom þið til með að tækla nýliðana? Við erum fá bara mjög erfiða leik á móti Víking. Mér sýnist þeir voru tappa líka í dag og þetta verður bara úrslita leik. Í botnbaráttu eins og staðan er en eins og sagði við eigum að 20 leikir eftir og við verðum að sparka okkur í rassinn og breyta til. Keflavík virtist ná ágætu spili reyndar eftir að vera komið 2-0 undir en það gekk svolítið illa að búa til færin svona koma boltanum næri markinu og gera svona eitthvað meira ógnandi. Að fyrir hálfleik ég held að við skapum bara svona nokkra fína færi. Setni hálfleik við skopum kannski 1 og 2 halvfæri en eins og þú sagði bara við skopum ekkert upp færi. Mér fannst menn voru bara lítil hreyfanleikir frammi og tóku allt og marga snertinga og marga ranga ákvarðanir sem skapa þessu að við náum ekki skapa neitt meira út úr þessu leik. Þú varst að hleypa ungum mönnunum inn á í lokin, ætlar að nota þá í sumar? Ég menna að þetta er bara hópurinn okkar og við verðum bara einbeitt okkur að gefa mönnum sjans sem er á bekknum. Við vitum það að við erum með unga óreynda menn á bekknum en eins og sagði við erum fara í gegn uppbygging og við verðum bara að sætta okkur við það. Vera þolinmóður eins og þú hefur sagt? Ég menna þolinmóði er eina sem er í stöðunni núna og ég held að þetta eru góðir leikmenn, þeir mundu bara prúma sig í gegnum þessa deild.